Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita ketemu kembali di dalam channel Al Haji Bugis, channel yang insya Allah akan selalu menampilkan ceramah-ceramah agama yang semoga bisa menjadi ilmu yang bermanfaat dan barokah untuk kita semua. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam selalu kita curahkan atas junjungan baginda Rasulullah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita semua termasuk dalam golongan orang-orang yang mendapatkan syafaatnya kelak di yaumil akhir. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalamu alaika ya Rasulullah. Masih seperti biasa dalam mencari keberkahan dan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala di dunia wal akhirat, marilah kita bersama-sama menyaksikan satu koleksi video ceramah dari Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos.I., M.A. Tapi sebelumnya, sebelum kita menyaksikan video tersebut, seperti biasa, marilah kita mengirimkan pahala suratul Fatihah kita kepada Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, agar beliau selalu diberi kesehatan, keselamatan, dan keberkahan dalam ilmunya. Dan semoga kita yang menyaksikan video dari Ustaz Muhammad Yusuf juga mendapatkan keberkahan dari apa yang kita amalkan. Bibarakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Saya harap teman-teman menyaksikan video ini sampai akhir agar tidak ada kesalahpahaman di dalam menimba ilmu. Dan sambil menyaksikan, marilah kita selalu melantunkan zikir dan selawat di dalam hati agar apa yang kita dapatkan dari dalam video ini, insya Allah menjadi ilmu berkah untuk kita semua. Langsung saja kita saksikan bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Khatamun Nabiyyin wal Mursalin. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Yasin. Yang kami muliakan dan kami takzimi para alim ulama, para tokoh masyarakat, ibu-ibu majelis taklim, para pejabat pemerintah, wabil khusus yang kami muliakan akhinal fadil, mukarram sahabat saya di Nahdlatul Ulama, beliau kami satu firqah, ya, satu jam'iyah. Mudah-mudahan beliau diberikan keberkahan hidup, dan terkhusus kepada seluruh jajaran pengurus dan juga panitia peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala Muhammadin nabiyil karim. Engkaki napasitarupa Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabbarakkae. Eppa aga-aga ilolongeng dalam satu waktu. Nomoro siddi, engkaki ri laleng onrong mabbarakkae. Yang kedua, dalam satu acara, yakni peringatan Maulid atau Maulud. Ya? Kega cocok? Maulud apa maulid? Iyakko makkedaki maulid, peringatan maulid berarti peringatan waktu kelahiran. Iyakko makkedaki peringatan maulud berarti peringatan terhadap adanya Rasulullah di muka bumi. Sisala tu, ah? Iyanatu ampai idi Ogi e tau panritata, de tu nengka nakkeda maulid, makkedami tu mammaulu. Apa nabitta memetto naperingati keberadaannya. Iya, jadi nah, ulama kita itu tidak pernah mengatakan, imonri to mani atu nakkeda mammauli. Iya to? Makkeda maneng mi atu biasa mammaulu. Iya. Apa iya ko maulid tanggalnya 12 Rabiul Awal. Ulennami weddingi peringati esso karena waktu kelahirannya. Tapi iya ko maulud tidak ada. Tidak ada waktunya. Kapan pun. Karena beliau dihadirkan di muka bumi sebagai rahmatan lil alamin. Engka ga de nissa mabbicara Ogi? Macam mana mo? Ah, iya. Iya. Jadi, tapi aja hati-hati ki, nasaba iya tu ko salah teppuki, salah tu itu bettuanna. Mammaulu. Iya ko layulanni mammaulu-maulu. Semesangngi mammaulu-maulu. Tau matoa mallagai tello. Meka mitai matu nulle gepperek. Yang kedua, yasengnge mammaulu-maulu, silalona ipodanna lupaiwi. Makkeda maga paccaramae, nasa makanja, aga nasa, nasa desseng. Nah, itu yaseng mammaulu-maulu. Ya. Jadi sebenarnya yang kita peringati adalah kehadirannya Rasulullah sebagai rahmatan lil alamin. Engka sere nassoro sempakka tasseleng karena ada yang buat postingan, manessa tau de nammaulu iyaro. Buat postingan, napenre'i fotona gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar mencium Paus Paulus. Nah, kemudian bikin status di bawah, makkeda sudah 100% masuk neraka. Makkedaka tau de nammaulu iye. Magai, kene nissengi sejarahna Nabitta. Rasulullah setiap pagi datang ke pasar, jalan kaki, membawa makanan. Niga tau nabawang anre? Orang Yahudi yang buta. Nabitta timpu iyaro Yahudi okko pasae. Kadangkala Nabi mengunyah makanan. Nappa nahaluskan, nappa natimpurangi Yahudiewe. Setiap Nabi menyuapi, setiap itimpu iya Yahudie, de napaja tuli mannenna. Aga napodangi Nabitta, apa tau buta? Naseng aja lalu muaddepperi Muhammad, tau patujana iyatu. Padahal Nabitta natimpui. Hati-hati kokko yasengnge Muhammad, tau passehere iyatu. De tu gaga tau ko maddeppe okko tu nakenna maneng sehere. Aja lalo, iyaro pasangakko abelai lalo iya rasengnge Muhammad. Padahal Nabitta natuli timpui, Nabitta nahaluskan makanan. Nabi tidak pernah memperkenalkan dirinya bahwa sayalah Muhammad. Nanti setelah Rasulullah wafat, kemudian digantikan oleh sahabatnya, memberi suapan. Tappa naisseng, naseddena ko abatena timpu ka iya biasa tanniana. Nasaba iyaro Nabitta pura pinemma anrena, nappa sinatimpu. Pi Abu Bakar timpui silalona napatama, napatamasi. Iyanaro tappa nissa naseng tania. Niga iko? Nasa iya sahabatna. Mate nia tu te tuli timpu ekko. Saya yang menggantikan untuk memberi suapan kepadamu. Kada niga iyaro? Makkeda dia adalah Muhammad. Meneteskan air mata, tidak bisa berkata-kata, kemudian dia bersyahadat. Makkedaka, bikene tuo mopi Nabitta. Nalo timpu iyaro Yahudi okko pasae makkoro. Naitai onna iya tauwe pakapere'engngi gurutta. Makkedaka, wedding makkeda to tamai ranaka Nabitta. Karena dia memberi makan kepada Yahudi. Hal kecil yang dilakukan gurutta adalah mencium sebagai penghormatan. Bukan mencium berarti kita masuk ke dalam akidahnya, tidak. Makanya Nabi diutus bukan rahmatan lil muttaqin, bukan rahmatan lil muslimin, bukan rahmatan lil mukminin, tapi rahmatan lil alamin. Ini perlu dipahami. Kasih sayang kepada semua. Lokko olokolo'e, lokko alangnge. Iyanatu ampe de nawedding gau bawang, watakkalewe aja mugau bawangi. Binatang yang kau mau sembelih, pertajam pisaumu, tari matareng pisau, magai, supaya dia tidak tersiksa. Cicak boleh dibunuh, tapi dengan satu pukulan, magai, ko cicak mi mubampa na mate, kau tidak menyiksanya. Karena ketika dua kali pahalanya berkurang, magai, itu kasih sayang kepada binatang. Magai muko berkasih sayang i tauwe, engka makkunrai WTS. Asu madekka mi napinung, naijami tama suruga. Engka to makkunrai ahli ibadah. Manre mi namarukka cokinna tuli manynyong-manynyong, nalai lobona natongkokangi cokinna, nalupai leggai pattongkona, mate maliwasa cokie, maka dia masuk neraka karena menyiksa binatang. Hati-hati ki di pappiara manu-manu e. Iya, hati-hati ki. Oh, podami meni. Iya. Hati-hati. Inilah ulama kita dari dulu itu menyampaikan. Magai, nasaba untuk keselamatan, hal kecil bisa membuat kita celaka. Anu macedde, wedding nasabari to salama, tapi kebalikannya, anu cedde to, na wedding to macilaka. Makanya perbaiki ibadah. Kanjaki pakkasiwiatta, pakanjaki assisumpungetta lao padatta rupa tau. Kemudian tapakanjakiwi akhlak dan kasih sayangta kepada semuanya. Iya. Jangan mencaci, karena hidayah persoalanna Puang Allah Ta'ala. Tania persoalanna ustaz e. Ya kini makkada mainga pite ko maccarama ustaz e na mainga tauwe. Tania na paccarama pa mainga tauwe. Amurena nabawa nabitta, manessa nabi, malaikat Jibril dampingi, siaga eganna, malaikat dampingi nabitta. Tapi de nulle patamai selleng amurena nabitta. Kapere muina mate. Makko mani batena nabitta makkuraga. Napodang, "He amure, assahadako, namo de muassempajang jolo. Assahada bawanno, wettunna madang. Iya ko massahada moko amure, iya pamanganrong-anrong ko ki olona Puang Allah Ta'ala matu. Urusakku." Tapi engka Abu Jahil naseng de iya muassahada. Lao podang maneng iya anak appomu makkeda larimui melona mate. Aga naseng amure nabitta, taro nak sibawa iya tu. Dia tidak bersahadat. Tetti wae matanna nabitta, mate amurena de nassahada. Karena Allah tidak kasih hidayah. Apa yang terjadi? Takkajenna nabitta. Iya lewai dio, aga naseng nabitta. Namo miccu putekumi. Narekko tappai okko wae diona, de nagessai api neraka. Nammiccui nabitta wae diona. Tapi di saat dimandikan, talleppi kanukunna nasaba malampei, sehingga dia tidak basah di bawah kuku jari kirinya. Iyanaro nola api tama, natunui. Nasaba tidak basah semua karena tertutup oleh kukunya. Iya ko Puang Allah Ta'ala makkeloreng siddi aga-aga de gaga lawaiyanna. Hidayah bukan urusan penceramah. Aja takkeda iya mana maddakwa nappa mainga te tania. Urusatta idi paddakwae hanya menyampaikan. Urusan hidayah itu urusan Allah. Tania assele naita Puang Allah Ta'ala, tapi akkaresota. Semua waramparang isappa, tania galakta makkareso tasogi. Iya kine galakna te makkareso nasogi, de naga coyoli sogi buruk ko pelabuhangi. De naga coyoli sogi pattasi. Iya, tania. Seandainya kekuatan, de nagaga. Tau mawatangnge na makkareso sogi. Ya makkadaki baca-baca, tania. Pakkine baca-baca pasogi te, de nagaga ustaz mamotoro lo maccarama, maka pala luttu maneng. Pak nessa maneng ustaz e padongenna sogirangnge. Tanai ni gare. Makkadaki engka ulaunna, engka paramatanna, engka ganna, engka sima'na. Engka pabbalu, Pak, maderri tama pasa Soppeng. Dari to tama Sidrap. Tellu kopor ulaunna. Tapi mamotoro CDI mi. Kene de nasakki kawa kena leppo'na motoro'na taddenna. Padahal tellu kopor ulaunna. De gaga. Kadangkala saya itu, Pak, tersenyum. Micawa ka, maderri makkadaka, pikko je carana ya tauwe. Saya ke Kalimantan ceramah, saya ke Papua ceramah. Kadangkala engka jamaah millau paddoangeng asogireng. Padahal iyaro to millau paddoangeng asogireng, telluni otona. Tapi iyonroi millau paddoangeng, depa gaga. Iya. Iya, sengaja baca-baca Pak Ustaz na nenre dalle, atikku ilala tellu ni atutu, mui ku ya napa kama motor. Mana ko ku ya millau paddo. Mesti ni ya mi makkutana kada aga mubaca nang kau tomu tellu. Iya, tapi begitulah. Doa tania maccana te makkareso, tania. Tania nasaba paddoangeng, tapi Allah memberi rezeki kepada siapa yang dikehendaki, bukan kepada siapa yang bekerja. Iya. Jadi tapakanjaki ya, iya ko dalle, tasappani, aja talellungi. Ha? Assappa dalle ki, aja talellu dalle. Makkeda aga bedana, Ustaz? Pada bedana passappa manu'e sibawa pallellu manu'e. Yako passappa manu, na de namasussa tu, lalengnge minola, de topa nakalari-lari. Iya napuru na jokka, elo mappisau ni, passappa manu mi tu. Iya ko pallellu manu, seppi sandala'na tu. Palla tansi nasajari maneng, pokokna kacoca keke ginola. Iya ko pallellu manu, engka pallellu dalle mako totu. Labuni esso tu lengka mopi mappangerreng-ngerreng. Iye, depa nano passempajang subuh taddeni alena. Pallellu dalle iyatu. Tette 2 mopi nangka ko pasae. Iye, mabela barakka. Pallellu dalle maketu, de nasiaga nalolongeng tu. Nappa nikongka cinampa na taddeng. Pak nu de na barakka. Iye. Masieppi manu'e tacciori. Iyatu manu'e de noni ko de nano malaika'e. Tette sia noni manu'e. Tette 1. Tette 12. Noi malaikat penjaga sepertiga malam. Tette siaga sinoni, tette 4, karena malaikat penjaga siang itu turun sebelum subuh. Menre maccekke manu'e sebelum mapetta tanae. Noi masieppi tanae nono. Magai? Nasaba naisseng rewe'pi malaika'e nappaki no. Ite gare manu'e. 20 ana'na manre maneng. Makkare-kare. Iya idi ciddi ana'ta tuli maseleng. Nama-namai gare. Iya. Makanya perbaiki sempajangnge tapakanjaki. Iya namakanjamu sempajangnge, insya Allah. Makkeda aga hubunganna, Ustaz? Puang Allah Ta'ala makkeda, urusi agamaku na iya murusi linomu. Na maka je gampang lo. Makkeda, na to massappa to je, to mareppa-reppa je lo galungnge, Ustaz e. Wettu reppai, aga memang je paloki galungnge. Makkeda lo massappa-sappa dalle, pekko je yasengnge. Muallupai malekkoe dalle dengan alasan sappa dalle. Pekko yaseng. Na punnana tu dalle, molli ko lo masigi e. Wasa makkeda hayya 'alas shalah, laono mito massempajang, hayya 'alal falah, laono mito pakala, we nappakalangi alena. De nalao. Tegere he. Jadi laono mito pakala to lo masigi e. Iya ko tamaki agi baca, "Allahumma ftah li abwaba rahmatika." Tabukkareng pintu pammase Puang. Maega yellau. Iya ko to massu, "Allahumma inna as'aluka min fadlik." Puang, talenga dalle malebbi. Ih, namaka je tu kanjae. Jaji laoki makkeda, "Ato gaje ku tutullo masigi, Pak Ustaz. Sale jama-jamang." Aja na, na tania je galak na te makkareso ni paturunga dalle tania. Tania galak na te, Pak. Iya kene Pak Galung e mani kene makkeda Pak Galung magala te maggalung na, nalolonga dalle. Na de naga Pak Galung de naduppase. Iya, na pura natoro. Aja-aja takkada pada-pada jama-jamangnge, wedding jaji de napada dalle. Aja na to mabela Pak Pameng, biasa mita Pameng. Sigandeng lao mammeng, pada-pada tottommeng, iya matoro pappakinanre nasibawang, okko matiro tudang, pada-pada maddempa ciddi tuli mabbeso, ciddi tuli takkajenna. Manassa pada-pada jamanna. Sigande to pallawe. No, magai nasaba iya dalle anu pura natoro Puang Allah Ta'ala. Tania makkeda galakta makkareso ni ale de, anu natoro memang, depa nato jaji napattentui, engka malaika isuro bagei. De nengka nasala alama, iya kokkui bolata menre, ina okko ming bolata napenre. De nengka nenre ko bali bolata. Maderri mi natiti poko to sogie. Iye, to sogie pammalengi matu. Iyanatu ampai makkeda, maji anu na, nasileppo tona, oh, dalle na bengkele melo nala. Apa de napassu passidekka. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iyatu passidekkai natola abalae. Apa iyana de taleggai, tette nakenna musibah, apa hakna memang tauwe. Makkeda magi je iyanu tuli mallolisu cia matinro matanna mallolisu lo dottoro na de je gala sanna, lasa tau sekke iyatu. Aja na. Mega pakkutana. Engka nanre ko tu tania hakna. Na iya ko makanjai sekka na te, napa makkeda makanre api aja tamaselang. Na iya tu api iya mi nanre ko carepa, roppo. Iya ko de ga roppo na de nanre. Nanre gapi gaga ko de ga roppona. De, iya ko engka roppona pasti nanre. Waramparangnge sekka na carepana tu. Iya ko ipassui ka mapaccing. Iya nengka gaga ilegga na mapaccing berarti roppona ilegga. Iya nengka gaga de talegga isekka na nanre api. Itani gare Nabi Ibrahim, de nanre anrewe ko de nasidakkaini. Aga terjadi? 40 essona 40 wenninna ku lalenna api de nanre api. Apa sipa'na mi api mattunu, ya ko nalagai Puang Allah Ta'ala de nanre. Kan makkiro. Sipa'na mi pisoe makkira, ya nilaga sipa'na de nakanre. Kan makkiro. Tania api ni tau-tauwe. Sipa'na mi tu makkeda, apie sipa'na mattunu, ya kilagai, de gaga. Pada wae ko pura pellai parede sibawa wae biasa. Ya ko de narede, nipacuru lima, maka nyameng, tapi ya ko mapellai pabokka. Ya ko ilegga iyaro pellana, kan de napabokka, makko mati tu apie. Iyana tu nangka tau makkeda magi de nanre api bolana anu lalomo apie, makanja ite de garoppona. Iya, tapahang ya? Apa iya tu ape paccingang ya pame matopa, an-nadhafa, at-tuhuru, at-tazkiyah, az-zakah. Ya ko makkeda an-nadhafa pacci carepa, nitai mata. Ya ko makkeda at-tuhuru pacci hakiki, ya nanti bisa jenne. Iya, itu nakkeda gurutta ko pura ko mabbelle, ai laono jenne pe amang. Purani mupake jenne, mu mabbelle aja numpake massempajang. Iyana pura numpake kajili-jili. Iya, sulamana matang teman pokoknya ini, ai laono jenne. Iya. Toh? Makkiro. Kemudian at-tazkiyah, yaitu nakkeda tazkiyatun nufus, penyucian jiwa. Lasa to ku ilaleng atie, iya nangka tau madeceng atau masussa koe, lasa iya tu. Bali bola mi malio to naidi masussa, lasa iya tu. Iya nangka iko nasa nacicil mi tu maja ko nacicil na tana tu ko suro wajai. Ih. Mako to? Iya. Iya nangka tau mita deceng na masussa pappeneddita lasa iya tu, taburai lalo i aleta. Apa de napita tu, de napita. Iya saliwengnge maka bello. Namo kincolong iya saliwengnge. Pake ni aga sana jero? Skincare. Nah, skincare mo jero sana bu. Aga mi? Ah, skincare. Iya miri wissa upau. Ah, skincare. Aja na tapake, tapake akkoro. Engka ro pabbalu skincare ya sogi mana ni? Sogi talangga-langga. Nadita maneng mo iyaro nacappuri. Nasa macantik aga macantik ko malellei. Nasa mapute aga mapute ko nawellangngi esso pada ngura purai nasu. Ih. Iya. Kecuali lakkai ta makkeda memangngi, ai makna upoji ko pada wita Cina. Idi mani. Gitu. Iya. Aja pa mapute rupanna, mabolo limanna. Tapi de to gaga ko, de gaga ko de. De gaga, Bu. De gaga de nakko. Iya, ini kare. Jadi aja na, Bu. Jadi iya lasa he. Makkeda te tazkiyah, iya perlu he. Iya natu sikkiri. Na iya le sikkiri. Astaghfirullahalazim. Paccing iyaro. Allah, Allah, Allah. Sikkirinya ruh itu Allah. Yako meki pakanjaki teppa'ta, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iyaro, pegai membaca itu la ilaha illallah supaya dikuatkan iman. Namarejjingi bissaiye. Iyako iya saliwengngi ni bolo wae ni sabungi mapaccing ni, iyako iya namota sabungi kasiratu cia to mapaccing. Iyana tannia sikkiri cia mapaccing. Iya. Jadi pabbissana atie sikkiri. Pabbissana atie asabbarakeng. Iya. Jadi iya nangka tau mita deceng, pa mega tau makkuatu. Pada-pada mabbalu, tuli tarale balu-baluna tauwe, nasai pura memang gi nagessa-gessa nukku. Tau patanre na bata-batana. Na de na mungkin sisele dalle ta, de na mungkin. Naita malaika e bolata, na de pernah to jaji dipattentu dalle. Engka mi dalle ikodong. Engka to dalle ipattentu. Iyaro dalle ikodongnge to majjama, massidekka, nabukka pintunna dalle e. Jadi iyako to majjama nengka dalle, itu keadilan Allah. Tapi iyako de na to majjama nengka dalle, iya riaseng pammasena Puang Allah Ta'ala. No? Itu ikodo dalle e, ake sepakkodong, passidekka, apa Puang Allah Ta'ala mato makkeda, alengnga ciddi, walekko 10. Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha. Iyako pigauko ciddi deceng, walekko 10. Kan makkiro? Ya, sidekka ni. Biasa ki mita oto tangki. Bisa ki di? Siaga litere solar nalureng? 5000. Magi rope naleppa Pertamina mali solar, nangka mo solar nalureng 5000 litere. Hah? Leppa Pertamina lisari solar, nangka mo ro solar nalureng 5000 litere. Nasaba degaga salah polokko tangki loppo tama ko mesina. Aga maknana? Namo 5000 miliar dalle tokko Lauhul Mahfuz, iyako de takkibuarengngi laleng no okko lino de nano. Kibuarengngi salang. Iyako 2000 rupiah pipet, Ina tu mappettu-pettu. Iya ko 100 sebbu ya salah-salah ni. Iya ko 1 juta ya pipa. Iya ko meki mausu pega gitu. Makkeda magi je wae na dinamoe na maka, iya tona macarepa. Iya tona mabiccu salana, iya tona keppe. Tapahamo? Di 2.000 bonya. Salah keppe iya tu. Makkeda maje dalleku na de na malancar mappettu-pettu. Makko mati tu sitonganna iya na riasa dalle ikodong. Iya. Iya, takodongi dalle. Apa Puang Allah Taala makkeda, alenga ciddi, waleko 10. Jaji de tu gaga tau mabessa kasiasi tasappani gare. Engka ga? De gaga. Iya motu, kada sekka, wakka, sekke, rakka. Sicapi kayak itu. Makanja mo gaje sekka nanti, Pak. Pura pane di? Pura pane. Nakenna ki tu sekka. Iya. 5% tu. Pak, yongko suki mana mo galungnge na makkokkoe. Yopo biasa teppo, ba mini taja bosi. Yopo makkokkoe commo ni, pupu, yaga ni, semua. Makanya 5%. Pasti 5%. Iya. Alhamdulillah, ke pondok Pak Kepala Korang bangun siwali. Arugiang apa idi ko de ta bangun okkoro. Namo sisa mi semmeng, apa jaji ni masigita. Iya ko pondok ibangun tu, pondok pesantren, langsung tellu. Yang pertama, waladun shalihah yad'ulah. Apa iya nana okkoro monroi ro matu makkapala, nillau doangengngi, iyana riaseng yad'ulah. Waladun shalihah yad'ulah. Anak soleh yang mendoakan. Apa tetta ko pakkapala Korang, anak soleh. Ya makkiro. Pasti millau doang. Lolongenni. Yang kedua, amal jariah. Tiga setengah mala malari, nasaba nonroi makkapala, nonroi mappagguru-gurue, sininna appalanna gurue mappakapala siaga eganna, siaga eganna appalanna nanae makkapala, ipasipulu niale tau mabbangungnge, tapi dini kurangi appalanna anak gurue siba nanae. Tapi diberikan bonus kepada yang membangun. Magai, nasaba degaga nana makkapala, degaga guru mappagguru kini, degaga onronna. Maka yang memberi tempat itu diberi hadiah oleh Allah. Iya, kemudian yang ketiga, agapi ilmu yang dimanfaatkan. Makkapala inana korona guru to, matu mancaji guru pangaji, malolong siki. Nasaba okkui onrongnge ro makkapala, nassabari na macca makkapala, macca mappagguru, massui matu, iyanatu de napaja massolo appalanna. Iya, idi na tau rogi ladda ko degaga semme tapaddakke okkoro. Manassa bangkerro laddaki. Dega. Naga mi tarennung, apalagi ko engka tau manang. Ai, iya tu tau manang upoda memang ni depa na mate na tuli mana mana masalah tau. Upoda memang ni. Iya, aga je meta tanawa-nawa. Apa sajangan memang ni aleta. Makanja ko la yolo memang warang parangnge pataja nappa kilo. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, lai bangungang istana ke lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Namo de nassempajang. Maka engka jero tau tuli massumba ustaz de nengka nassempajang, engka bolana ko suruga, engka hotelena, namo de nassempajang, demi natama. Iya. Kan makkedami Nabitta, nigi-nigi bangun masigi okko lino ibangungang istana ko suruga. De nakkeda Nabitta tamai suruga. De. Iya ko massempajang, goncina suruga. Makanya, iya tu ampai panitiae, iya napura si mabbere selleng tai, palari si celengangnge. To? Tamaki suruga, akkibuarengngi bola ku suruga. De tu namega. Iya, iya ko ya massumbangi okkoro aja na nadi semmengnge. Talussa, talimassa. De na marigaga ko menre seseta. Iya ko meki matana poda memangi. Akkibuang memangi perjanjian ko Puang Allah Taala, po tapasalamakeng iya, aja na mega ladda ongkosokna. Meloka ro massumbang engka ro pesantren pakkapala Korang okko sedde bola ibangun. Meka kasi bantui Puang. Nappa iya ko manre balaoe, podangi balaoe, kada aja lalo manre, pakkapala tu memang manre. Paja iya tu. Ih. Aja na taddacu, taddacu. Na makhluk matu iya tu balaoe, naissa mato, kega wedding solangi. Iya, maggalu mato kapa. Iya ko manre balaoe, de na kawa dacu. Lau poda balaoe ko moni makkeda, kutuk, kutuk, kutuk. Lau poda, makkeda monre iya tu, katona pesantren memang manre. Lo musappa ko tu de nakkamjasa kam ganrusu. Iya. Na mangkalinga baca. Jingnge lagi mangkalinga baca, apalagi kolo-kolo. Iya. Ulama kita dari dulu kan nama gampang. Akibuaki MOU. Tapodangi Puang Allah Ta'ala, demi tu nalengi Puang Allah Ta'ala, ko dega amanah, na bettuanna, ita kare, karena inni ja'ilun fil ardi khalifah. Kai pancaji khalifah ki. Yasengnge khalifah, passellena Puang Allah Ta'ala. Okko idi napalalo dalle, engka hakna tau ko tu. Talengi hakna, apa iyana de talengi, tettaki nacalla. Iyana tu nengka tau, empat di uttuna mangiluni, empat dini lakkana, sibattu di wattanna, lao mapparessa, cappu di na 3 juta, de jaga alasanna. Lai willi mi ba matana ni sentere, napi suruh mangai pas. Bila suruh siwaja cidi juta, aga je tu pale. Magai nengka gagana te ko tu de mupassui. Iya. Gerehe. Upoda memang ni. Jadi, iya tu ko agamae, Pak, sempajangi. Tadi saya mengatakan, minum air saja, Pak. Aja to minum bawang. Iya ko to manre, aja to manre bawang. Iya ko to jokka, aja to jokka bawang. Iya ko to matinro, aja to matinro bawang. Maji nangka, ya, disemesangi bawang. Lasuna. Iya. Tuh, aja tinro bawang, aja to manre bawang, aja to minum bawang. Aja to jokka bawang. Yasengnge lasuna, maka lasuna calla. Dega isa'na oli bawang. Tegare, lalle ni gare olina, tanna oli tomi lagi, lalle si oli-oli. Ampu mi tengngana, iyana tiasa bawang, dega isa'na. Ya nengka tau makkada ustaz bawang, ustaz lasuna, dega isa'na itu. Tau matoa bawang. Maka jaya tu. Iya, itu. Jadi, iya lo, aja kega yaseng. Ko to minung, tale wae, bismillah ki, bacangi salawa. Barakka'na to, bacangi salawa. Pura baca salawa, ilo doni, eh Puang. Tapabbarakkakengnga iya wae ko tami ri takkaleku mancaji pabbura. Eh Puang, tapabbarakkakengnga iya wae ko tami ri watakkaleku supaya weddingnga matinulu makkasiwiang. Tapabbarakkakengnga iya wae supaya weddingngi kuat fisik. Eh Puang, tapabbarakkakengnga iya wae ko tami ri watakkaleku supaya matinulu, bettuanna passalama. Tau pokokna ilo dongi. Iya ko meki, tapabbarakkakengnga iya wae supaya weddingngi magampang tikkeng paddisseng. Eh, pura iyaro nappa tinung. Siddi sisemmi minung, wedding lolongeng 10 barakka. Iya idi degaga anakta, tillau doni, eh Puang, tapabbarakkakengnga iya wae na wedding engka mappunnaika wija-wija. Yang baru bergabung di channel ini, selamat bergabung dan selamat menyaksikan. Jangan lupa like dan subscribe channel ini. Semoga bisa bermanfaat bagi kita semua. Yang sudah subscribe, terima kasih banyak. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala membalas kebaikan teman-teman semua dengan rezeki dan pahala yang melimpah. Insya Allah. Amin ya Rabbal Alamin. Jangan lupa bagikan video ini bila video ini merasa bermanfaat. Dan semoga kita mendapat percikan amal jariah karena telah membagikan kebaikan-kebaikan ilmu yang insya Allah bermanfaat bagi orang-orang yang menyaksikannya. Illau dongi, aja tinu bawang, oh, marolo. Iya. Iyana tu nakkeda tau panrita riolo, pada-padaki minung, tapi dena pada lolongan. Iya. Yang kedua, ko to massempajang. Aja tabbere selleng bawang. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Apa sisumpungi? Kesa mapa sisumpung? Iyaro to mabbere sellengnge, maga memang nabbere selleng. Iyatu bere sellengnge duami, siruntu atau massarang. Yako siruntuki, mabbere selleng, assalamualaikum warahmatullah. Meki made, assalamualaikum. Magi naka makkoro? Assalamualaikum lao atau ipasisumpungi wettue. Assalamualaikum lao abio, nappai lappessa wettue. Aja mulappessangi ko de mutama koro wettue siwalie. Iyanatu nakkeda sempajang teppettu. Bettuangenna niakeng memangngi massempajang loro ri wettu massempajang subummu. Iya. Iya ko sujud paccappurengngi padana, sujud paccappurengngi sempajang loro. Atau kan memang niati untuk massempajang assara, niakeng memang ni. Magai, iyana tiaseng niat sempajang sibawa niat melo massempajang, de napada. Makkeda magi na to mannia, iya ko de tannia, mappettui sempajatta. Mappettui. Apa assalamualaikum warahmatullah. Mappettuni tu. Iyana tu tau jokka lobbang, de gaga. Yo poko taniakengngi untuk massempajang assara. Kenro-kenroki lao, tette'ki menuju ke salat. Laoki galungnge, lao toki ko sempajangnge, nasaba pura taniakenni melo massempajang. Jaji namokkoki galungnge mate, namatei tokki sempajang. Iyanaro yaseng sempajang teppettu. Maka apa tu ega tau salah paham? Nasengnge sempajang teppettu, de nassempajang, sempajang mappettu asenna iya tu. Jadi, taniakan ya, mattaraweki, sujud terakhir, rakaat terakhir, tarawih terakhir. Atau kan memang niati untuk mattarawe tau pemeng. Mapassu sekkaki, taniakan memang ni mapassu sekka tau pemeng. Pasti sumpu memang ni. Makanya natu nasa Nabitta, umatku adalah umat yang terbaik karena meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain. Nasalai decengnge, lokko deceng. Ide gaga lobba perjalananna, meki matinro. Aga niatna ko to matinro. Iya ko doanna, "Bismika Allahumma ahya wa bismika amut." Aga paddoangetta. Maega, aga niakangi. Niakangi matinro untuk moto massempajang tahajud. Siaga tata matinro itu ibadah karena tinrota untuk sholat. Aja ta matinro mate. Hah, tinro desi sa gaga. Apa iya tu tinro tellu tu make apala? Kega, tidurnya orang untuk sholat dan tidurnya karena istirahat dari sholat. Kega yaseng, matakko ipura massempajang tahajud, na deto pernah tama subuh, maka dameka jolo istirahat untuk nanti sholat subuh. Matinroki, iyana riaseng tidurnya orang dari sholat untuk sholat. Iya. Sibawa engka to tau, nasae meka matinro supaya matinro masija, supaya moto matu massempajang tahajud tette 2, tette 3. Siaga tana matinro itu dinilai ibadah karena tidurnya untuk sholat. Yo, poko makkeda matinro masija na moto matu manonton Pak Golo. Ya to, itu melolo. Tabahanni. Aja tapalobbangi ibadata, we, de nasiaga tu, Pak, he. Ya, ku jam itu sempajangnge tareke, sempajang loro 5 menit, sempajang assara 5 menit, sempajang mangaribi 5 menit, sempajang issa 5 menit, sempajang subuh 5 menit, 5 kali 5, 25. Na de naganna sitengah jatte, ya tak gosip, sijak bangkerro ni. Bu, di? Bu? Makanja moro sempajatta? Kanja mo, Bu? Meki gatama suruga, Bu? Meloki? Idi mani pittei. Pada pintuna masigi, kada rua pintuna suruga, idi mani pittei. Kega meto latama. Tak buka maneng. Bahkan nakkedangiki pintuna suruga. Eh, ya mola, ya mola, ya mola. Eh, lalo koko, lalo koko. Niga? Appa nasa Nabitta. Nomor siddi, jaga sholatmu, wanita. Yang kedua, jaga puasamu. Itu sholat fardu dan puasa wajib. Kemudian yang ketiga, jaga syahwat. Yang keempat, ridhonya suamimu. Iya. Appami, Bu? Sholat, puasa, syahwat, ridho suami. Ya kongka janda kue, tellu mani. Iyalah, apa de lakkainna to? Iya. Masa melo ridho ke suami ko de lakkainna? Iya, manyameng ladde nyamana janda itu. Tellu mani najagai, sempajang mani, sibawa puasa, syahwat. Iya maniro. Na pale napite pintuna suruga. Iya. Iya. Magi, Bu. Manyameng ladde. Engka to he. Meki gatama suruga pada ko tollo pasa, de nasso pasa. Bese lo mappasa, de nasso pasa. Woi, namo meki lari, de tantri. Pokokna idi mani bawang, namo meki messa kasoro jaji to. De nantri, tellu nasa Nabitta. Nomoro siddi, wala i deceng tau mappejae lokko riko. Ko engka tau masekke, abessaki. Abessaki. Kabali bolata cia mabbereng agaga, tatuli talingi agaga. Apa iya ko mabessa i tena to mabessa, mappasiwala deceng mi asenna. Tapi iya ko masekke i tena to mabessa, to makkibbua deceng asenna. Iyanaro yaseng ihsan. Iya. Tapahanni? Ko engka bali bolata, yo pui di ko masekke nasa de to siakka perrang. Siselle mo aja la yolo, engka matotu matu nangka wappa nontong. Ai, tau kunru iya tu. Tau carogi. Iya. Tapi de to gaga ko di. Iya. Yang kedua, otoki makkasiwiang ri wettu mammakna-mana tinrona, itu sholat tahajud. Biar dua rakaat. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinrengnge, aja tu podangnge. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppa. Magai? Tulemo katellumi. Magampa ya he. Wala i deceng tau mappejae lokko riko, oto ko makkasiwiang ri wettu mammakna-mana tinrona tauwe, wajareng inrenna bali bolamu, wajareng inrenna tauwe, aja mupodangngi. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppai. Ah, kanyameng. Iya. Tulega? Antari memangngi. Maettaki napattama. Iya. Tasakamai cinampa, Pak. Engka tau kissa itu, laowi okko bolana sahaba'na, Laijamu daging unta, inasuangengngi unta. Yakko idi pada kada nasu buku garo sambala gore garo aga ga. Laijamui, natakko nanre yo na daging unta, nangka isinna maggoro, tama iyaro daging ko isinna tassilla. Narewa i pole korona manre, dara'na tau enola, dara pala pakaromana tau enola, dara karomana tau enola pasialasu. Nasaba tuli nahalangi nasedding iyaro daging tassili, leppangi seppi di pala pakaromana tau nasilikeng isi. 500 i tau tertunda tama suruga gara-gara iyaro. Maga pa idi cappa lokana te soppa bawang. Nama-nama baik kan? Laoki pasae maccoba lasse, mappamula cappana lettu cappana mai coba, coba matteru. Pura sina jappu mangiri si padahal macenning, apa jadi tomi melli. Nama-nama baik kan? Aja. Iya tu ko makkeda te wedding icoba, de na wedding alang alewe. Iya ko tollao pasae mangelli meka gaga melli makkeda wedding ga icoba, makkeda iya wedding tapappala i limatta. Nappa tapoda kada tajeppurenna pe ucobai alena pemalangi. Itu baru barakah. Aja na idi malangi. Makapo aja raja liman. Iya. Tapahanni? Iya tu anrewe engka hallala, engka mabbarakka. Iya ko hallalai belum tentu mabbarakka. Iya nu mabbarakka e manessa hallala. Napalennakangi te anre ko de napersilakangi hallala tu. Tapi ko napersilakangi mabbarakka. To leppa warungnge wajai jolo. Mabbarakka itu. Jadi memang makanan berkah itu aja di malangi aleta. Aja. Itu berkahnya. Ini ketiasa mabbarakka. Iya. Ulama tasawuf itu begitu. Jadi banyak hal. Jadi makanya upasangi tajagaiwi. Pak iya tu anrewe, loki makko mammaulu e, nak bage kue kotak te, aja lalo talai dua. Aja. Magai? Aja, aja talai. Siddi hallala, narekko tapaggenna i dua, maka itu haram. Nanre wija-wijatta de na memang tuju. Aja lalo, Pak, de na bahaya. Iya tu nak bage-bage te nangka male ciddi engka male dua. Ai tau korupsi ya tu. Aja na tuli bupati, aja na tuli pejabat kada korupsi, korupsi. Namo iko manci punggawa korupsi tokko. Na nappa tu beppa kotak muala memang ni. Engka tu. Nala, engka to tu dobolo. Makalasi toni, nala toni, kiaseng. Awe, napassiddiwi. Nalai sa, napalette'i lokko, napasipulungngi. Na mega micawa, mega nakenna. Sijanna maccarama. Niga makkeda depa tette siddi onna tette dua ni. Iya. Makanya upasengi, upasengi. Hati-hati dengan makanan. Kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bihi. Iya nengka anu haram tama ko watakkalewe api naraka papaccing. De gaga apettangeng simata. De nulle madecengi. Makkuani tu nengka anak-anak iwarrung, iwarrung caje mainga. Makai gaya tau bawang apa? Anu cedde ustaz doangi cedde. Ati kilana namo kompresor iwarrung de tu namainga itu. Nanu masalah itu lina jam. De ga berpengaruh ya tu, Pak. Iya nengka nu macarepa tama, de na memang paccing atie. Iya nancaji daging, maka rajing. Maka rajing. Pada ko wae cinno sigaru wae cemma. Namo cedde mittama makkasolang. Jaji hati-hati ki. Karena magi je ya anakku nakkoe ipangajari cia mainga, de je nulle, nanu masalah. Iya. Aja tale anu makaleleang. Aja. Namo ciddi mi ko mabbarakka mu, insyaallah. Itu tuli nalallu tau panrita riolo, makanja sa ko mega na barakka. Tapi ko de nulle, namo cedde mi ko mabbarakka mu. Aya sama barakka nilainya. Iya, nilai sama mabbarakka. Iyana tu ampai ko mammaulu ite engka mana ni patettohi. Iya. Makaleleang tu, Pak. Iya metu ko mammaulu ite nak buah tello loka. De, biasa ki karuntu otti mabbua tello. Nengka to, mammaulu pi te tu, mabbua di aga he. Tapi magi na iyaro ipatetto, nasaba falsafah itu. Tattobbatakko nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng. Musanre ri indo ambo temmapasileangeng. Alai sipa'na wae nalai mariawae namega kegunanna lao padanna ripancaji. De tu gaga batang utti majjekko de gaga. Malempu maneng tu. Nalebbirengngi poloe naiya majjekko. Inatu nakkeda tattobbatakko nasaba lempu. Mubessi kelli nasaba getteng. Iyatu bessi kellingnge baja, iyatu bajae ko meki palorongngi nalebbirengngi reppa'e naiya lorong. Bettuangenna taroko mate ko komukko akkatenniangeng. Itu pesan dan itu sifatnya Rasulullah. Yang kedua, iyatu lokae Pak ko memang buah aganna jolo pita jantunna. Itu pesan. Sebelum kau memulai sesuatu, awali dari hati. Keikhlasan. Yang ketiga, kongka loka de nengka nabbua nitebbang, pasti menre colli'na. Aga pesanna? De namelo mate lokae narekko de gaga assele naparole. Jangan meninggal sebelum ada wakaf yang kau tinggalkan untuk akhiratmu kelak. Iya. Makanya, de tu gaga toko maderri lao umrah, tabbe ketellu sitaung. Engka? Itu gaga. Iya, aja na tamaloli sulo umrah ro maderri lao umrah tabbe ketellu sitaung cicenna. Iyanaro dita melo tapenrekang umrah, Pak, pakeni mabbangun sikola. Waja iya nak yatim ni. Magai? Iya ko umrah, Pak, belum tentu. Iya kita terima alhamdulillah. Kan sunnah tuh. Cicami jama, gangkami tu pahalana. Dena mungkin tattamba, mateki matu tetap paten. Ya kalau ki umrah na sisebbu appalanna, ya itu sisebbu pahalana. Dena kan tambahanna. Iya, iya itu pahalana tu dia tattamba. Tapi ya ko tapake mabbangun pesantren, tabantu ya maka pala korangi. Dena paja lari appalanna. Mateki, dena talau mabbantu. Nasaba engka nakoro tuli tama matteru appalanna itu. Iya ko umrah cicami. Jadi akkibuaki amala sipuppurengngi lino. Kama pi lino nappa paja. Itu namanya amal jariah. Iya. Pak, iya ko lao umrah, engka lalo tau. Iya ko ya Pak Bu, aji jo talo umrah je, addaftar ki jolo haji. Aja nana iyaro jolo umrah, haji jolo, makkada, namarajing ustaz, deje namarajing idi mi makkada. Iya ko engka modi tanaganna satu porsi, daftar, jangan di plus, yang di umum saja. Makkada metta ladda mattajeng, Ustaz. Tanniana urusatta ko mette mattajeng. Kenapa? Kita tidak berangkat bukan karena tidak mampu, tapi karena aturan pemerintah. Maka pahala haji kita sudah dapat. Tannia karena tidak mampu, karena memang aturan negara yang menetapkan ada porsi. Makanya kita bukan tidak mampu, berarti kita sudah dapat pahala hajinya. Engka to tau sala-sala. Napassu idina, purani mendaftar. Nagattangi nappa napenre umrah. Ija kare. De to kaga koe. Ya tau make itu tau sigilingang otakna, Pak. Magi wakkada sigilingang. Padai narekko nabalui HP na nalliangi pulsa. Kah haji wajib, umrah sunnah dan diwajibkan bagi yang mampu. Makanya, ko engka dita genna tapake mendaftar, andaftarki. Ya ko dena to menre na to mate, anakta matu menre na hajiangengi karena boleh namanya badal haji. Karena kita sudah niat. Ini penting. Dan ko iya, Pak, iyaro na umrah, ndak usah terlalu ini. Maka lah dega pelang umrah, sempajang sunna duha dua rakang, itu pahala haji dan umrah satu kali. Patang rakang sempajang sunna yolona sarae, sama dengan ibadah umrah satu kali. Bahkan idi makkunrai, ya ko talayani lakkaita dengan sempurna, namario marennu nyawana, pada hari ko yalengi umrah kacica pahalana. Wih. Iya. Makanya nih bapak-bapak ya ko macinnaki takabbi baineta. Meloki umrah sayang. Iya. Pakkanre tu cedde akkalengnge. Bu, tajagai lakkaita. Itai lakkai ya tellu barisi. Ya makkunrai ya tu penno lo monro. Iya. Maka tu rejji tantanganna rumah tangga makkokkoe. Maka rejji. Magai? Nasaba cedde mani aroane, 1 banding 7. Ya nengka aroane pura botting ciddi berarti engka neng anak dara dega tawana. Tantangan ini. Makanya itu biasa sandala mi ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, motoro ninnau tauwe, sapi ninnau tauwe, makkokkoe namo lakkai ninnau tauwe. Iya. Maega tu pangalakkai makkokkoe. Tajagai lalo lakkaita. Makanya engka tu paddoangenna, ya ko to pura massempajang mangaribi, siba pura massempajang subuh, ibaca iya tu wekkapitu. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Baca ro. Supaya aja nale tela kaita. Iya. Waduh, iya ko anak dara aja mau tamasela ladda. Iya tu janda bahaya ladda. Apalagi tu magala e matito, mabbaju ponco ni marro ponco teli kolle-kolle. Kipingi di. Error memang lakkaitta. Iya. Iya. Pona memang ni. Bukan jaki. Pangka metto tu kekurangan naroane, matanna. 60 na 70% syahwat itu ada pada pandangan. Iya makkunrai, iya parengkalinganna. Makanya konsensus iya tu, namo de namagaratta aroane ko jago mui mabbote tetta laku. Iya. Iya makkunrai de namanya jaji. Makanya penampilannya harus sempurna. Maji makkunrai ko anak dare makanja, sisenna pura malakkai, wih, de najampangi alena. Janda mani, nappa si mabello. Terlambat ko. Salaino pasa. Iya. Bukan jadi, Pak. Wanita itu memang harus cantik. Makanya di aroanewe ko to lettu bola to ma-SMS. Saya sementara dalam perjalanan. Akadaki OTW. Iya. Bangsa sitengnga jampi kapa di nappa ka lettu bola. Bola makkoro. Supaya dia siapkan dirinya dengan penampilan yang sempurna. Iya. Aja nakkabami, "Assalamualaikum." Tau penno na iso isi aga senna? Penno na osing ingatna siruntu. Amani mabbau bale ni mabbau magani de gaga. Sebab tidak melapor. Iya. Tapodangi beneta tette seko tajokkai. Bangsa tette seko pi kapang urewa. Itu informasi. Iya. Iya. Apa mega tu je makkunrai mi ko lo botting na maka bello. Ya ko munri bolana de ga modele. Ko melo botting na mo ani na kalluto nappa pale ko menre. Pada tikungan etama. Iya. Ya ko ki bolana de sakadang. Iya matoro daster, iya matoro napake massusu bolo, iya matoro napake massusu pusa, iya matoro napake massessa, iya matoro napake mannasu, iya matoro napake sideppe lakkainna, oh, dega. Mabbau parru bale, mabbau sabung, mabbau osi, mabbau rumpu, mabbau minyak kutus-kutus, tama kamara, depa nabbere selleng nalobe lakkainna. Dega. De sisa gase ngarenna. Ini. Iya. Iya, deh. Penting saya wasiatkan ini. Iya. Pa idi tu makkunrai ko mitu. Iya. Pakanjaki pelayanatta. Pa engka tu kekuranganna aroane ko menre syahwatna. Na de dilayani. De na normal tu otakna. Iya, sitengnga mettomi otakna makkanre iya tu. Iyana tu mana ditanya, "Meki lo galungnge?" Galu, galu, galu. Karena tu masalah. Meki lo dare, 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 dare. Engka na masalah ko makku itu. Iya. Dan saya wasiatkan, ketika suami ingin berhubungan, aja lalo tapubba passurong. Mega makkunrai makko tu, Pak. Dan itu dilarang oleh Rasulullah. Kega yaseng, maka bila kena kakang aja lah, dia pada mati lang. Lacak jolo nitu. Dia pada lacak pada tutup jo jendela. Awe, passurong pagaeganna. Ya nengka makkunrai makkuatu, na berhubungangi, na tako monro dara baineta. Maka iya tu kongka anakta matu mabbali-bali. Mega bicaranna ko isuro. Aja tota berhubungan narekko maliwasengngi, magi pallasattu wijae. Iya tosi ko massola daki makuttui. Engka to tu bahayana. Jangan berhubungan ketika dalam keadaan ngantuk. Cakkarudduki aja, magai. Gangka 5 taung, 6 taung anak-anak itu de nisseng mabbicara. Ya nengka anak 5 taung ni natuli makkedani amma, appa, lanro cakkaruddu iya tu. Enggak. Iya. Magai, Bu? Makanya Rasulullah sunnahkan kita berwudu sebelum berhubungan. Karena sekian banyak penyakit yang bisa terhindarkan dengan wudu sebelum berhubungan. Itu sunnah. Saya wasiatkan ini, Pak. Iya. Makanya teruslah mengkaji ilmu. Agguruki matteru, jangan bosan. Saya melihat di sini ada saudara-saudara kita, sahabat kita dari jamaah tabligh yang memang dari rumah ke rumah. Itu hadisnya Rasulullah. "Man mata wa laisa fi unuqiha mata mai'atun jahiliyah." Narekko engka siddi kampong, de nagaga tau mapparingerrang okko tu kampongnge, de gaga tau maddakwah, nengka tau mate, mata mai'atun jahiliyah, maka orang itu meninggal dalam keadaan jahiliyah. Itu bahayanya kalau dakwah tidak tersampaikan. Itulah tugasnya saudara-saudara kita. Dari rumah ke rumah dengan penuh kesabaran. Iya. Itu penting. Engka roasi masigi e. Laoki massempajang, Pak. Liseri masigitta. Iya. Kega kije lo de ta memang de ta mate. Maka ega toje tu tau, maka ega bicaranna. Nasengaja mutettongi ko de missengi ise'na sempajang, padahal namole na de to disseng. Naseng makkadaro tu mubella linromu de ga mulolonga ko de missengi ise'na sempajang. Tapodangi makkada taniaga pe palolonga kongka na bellang. Engka tu kongka jama daripada degaga. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, itimbang makapai tanre timbang anu de. Ya kongka mujama engka itaja, ko dega mujama dega itaja. Tajamai, Pak, tasarahkan ko purai. Makkada pekko jera maraji je ustaz khusyuk. Na iya sange khusyuk, mega rupanna. Iya ko to majjenne, pakanjaki memang i paringerrangnge, nabantuki tu khusyuk ko sempajangnge. Iya na de na makanja paringerrangnge to ko majjenneki, de to na makanja kehusyukangnge. Napengaruhi ladde iya tu. Nengka tau majjenne na tuli kananna, nanna, nyi, sessa, ina, seddi, pananu. Pua sipulung, ina, senganu, amu, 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 amu. Majjulu mata, katu nasa janu. Oh, dega. Tau makena tu ko massempajang, mana dasa katellu, nangga jero suja ketappaga. Iya. Maderri lalo akatulu-tulu, wattahayya. Iya. Iya ko makanjai kehusyuangnge pada saat berwudu, napengaruhi sempajang. Yang kedua, pakaian. Makanja ladde tu pakeangnge mepi massempajang ni pake, iyana pura pake massempajang taludung, nabantuki khusyuk. Iya. Kemudian sikiri, aja tappettu massikiri, bisa baca Allah, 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 Allah. Iya matu ko katabbereni Allah, sisambung. Iya. Dua rupa tu, anta'budallaha ka'annaka tarahu, sompai Puammu pada ko mitai. Iyanatu menre, Allahu Akbar. Dia melihat dirinya naik. Iyanatu riaseng as-salatu mi'rajul mu'minin. Tapi marejjing iya. Apa nengka anak marukka, macai. Pak tak ganggui. Oh, Allah. Nappai malaleng, bue tapaga. Mandari mabbaca Fatihah ni te tuli engka mopi silaga. Allah, de je na melo sisambung. Iya. Apa nala iyaro mabelae. Iya ko de tullei napoda matoki Nabitta. Anta'budallaha ka'annaka tarahu. Sompai Puammu pada ko mitai. Iya ko de tullei, fa illam takun tarahu, kalau kau tidak bisa, fa innahu yaraka. Iya ki bawanno makkeda naitaka. Bagaimana caranya? Ndak usah naik. Cukup takbir, Allah melihat saya takbir, Allah melihat saya ruku. Naitaka Puang Allah Ta'ala sujud. Merasa diawasi oleh Allah. Kega magampang. Iya ku iyaro menre, po Allah. Iya. Iya, tapi iya ku yawai magampang pada kongka CCTV makkeda naitaka. Itu aja yang enak. Ndak usah naik, karena mage, kemato hadis sana. Wallahu, ayatna, wallahu aqrabu min hablil warid. Ya Puang Allah Ta'ala lebih macawe nero alommu. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Tuli engkai sibawa iko kenro-kenro ko monro. Ndak usah naik, Pak. Ini sessalewe. Marukka nana, nasaba narukka nana, naganggu-ganggu ki massempajang. Padahal namo de na marukka de to na khusyuk. Alasan. Gitu. Iya, ndak usah. Kemudian imangnge memang harus to makanja-kanja cedde saddanna bela. Ko pada mi berrung-perrung. Iya. Massikkiri de to na manessa, millau doa de to na manessa. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, bar, bar, bar. Gaje tu muasa. Millau doa na sami. Awe. Engka to cappa na bami nessa, nela maut, nela maut, nela maut, nela maut. Tapi engka to makmum jago, makkeda, "Oh, amin, amin, amin." Ais. Tega, imak gimpe makmum kiru. Tega. Iya. Iya ko to millau pakanjaki. Aja na kasi lulu-lulu. Namo de na mega tillau ko manessa moi. Maka je ko engka tello bolata na makanja batena millau. Assalamualaikum warahmatullahi. Wih, mau pa ladde ki kanja pa je pe bolata. Padahal mimi ro millau di arisa. Kayak je napa bunga-bunga na televisi na lamar. Lakin ro ki melli kadera kanja pa kadera. Tenero nakatai. Iya. Memuji-muji Allah kemudian meminta itu disenangi oleh Allah. Iya. Napa pakanjaki aja ni garemeng. Napahasa Puangnge tapi anak kaya ada doa. Iya, ada adab-adab ketika meminta. Maje kong kami tahu melo bolata melo. Na mabbicara, na semelo ko mampabuti sangadi pira cangkiri, pira ambala, mito pira bakoro, mito pira pate, mito pira. Mako ketawa makoro, pira siru, pira bakoro, mito cangkiri, pira. Na pacidi makkeda, yana, yana, yana. De talinga ka, rewa ko di sakalaga muasa tu paling gak dia. Iya. Kamakiro. Makanya pakanjaki to melajah coba, gitu. Doa bersama ki ya, sendiri tu yang kalinya. Iya, maghrib dipersai. Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat. Amin. Tatarima ko. Ih, maka kanja, namo de namalampe. Iya, namakkedaki je doa bersama, nasibawa je tu millau. Iya. Iya, ko de niangkalinga aga miamingka. Sakadaga tu millau. Iya, de namanessa. Iya. Makiro. Iya, iya, metto ko de namanessa imangnge, de nawaccio kada urusammu iko. Iya, waccio ko tu. Sakadaga nasang. Iya. Iya, masigi to, iya tu Pak masigi. Namo maga ballona masigi ko masalah imangnge de gaga. Iya. De gaga. Mesti mappa, napa imangnge tasuro mangillau apa onronna metto makanja yaseng mihrab, tembus iya tu. Iya. Apalagi ko pakkapala ko rawe nyameng paga. Maka nyameng apalagi ko mappasitettung aya matteru de nengka narewa, nalele pulami aya siddi lettu lima napa natambai matteru, 40 50 temma korangnge, we luar biasa. Jaji laomi mabbere jama tappa temma koratto. Barakka loppo itu ko pakkapala korang. Ini ko tania pakkapala korang, marejji. Tapi aja taganggu imangnge, engka tiaseng ongkona. Iya, engka tu imang naseng kasi tima wadduhai. Naseng niga naseng, tidak karu. Anu alam nasrah. Itu taroni, engka sabana Nabitta 5 taungngi mancaji matuli kulu Allahu naganrusu. Lai parotes aga naseng aja mau maccio ko ciako. Biarkan, Pak, kami itu tiaseng ongko. Dan itu nanti kelak yang kita akan masuk surga bersamanya karena dia menjadi syafaat. Iya, pesanni aja na taganggu. Iya. Pak, maka tu tau makai kebacana, sana le naik surut, tenre muttuna. Ini penting. Ini makanya masjid ini ramaikan. Taparosi masigitta. Tolli silessuretta wija-wijatta lo mabbere jama. Iya tu pabbere jama, Pak, mabbarakka itu tutungenna. Iya. Kemudian yang terakhir, magi na tello, iya tu tello, dega makanja libunna, itu simbol manusia. De tu ga tau sukku, kemana tu kekurangan? Pede itangnga itu pede mubba isalanna. Iya tu tello, tellu, engka olina, engka putena, engka ridinna. Iya tu olina, tubuhnya. Iyaro putena, sipa'na. Akkalenna, iyaro kuningna, hatinya. Engka tu tello makanja olina, tapi majai ise'na ilaleng. Engka tau makkotu, rapa songko'na maloi lida'na, tapi de gaga to newa sicocok, tau amporong asenna iya. Pada siseng tello. Iya. Maka kanja olina nasigaru launna sibasalakanna, tello amporo asenna iya. Aja lalo nabbettu iya, nabbettu iya tu maka kabbong. Jadi iya tau make tu tau makanja'e modele'na ko macai de gaga mapeddi docci di mana te ku iya manenna. Ini rasa tau amporo. Magi na awo. Iyaro awo e engka aseng massalompao. Iya to awo e de tu natuo rebbunna isaliweng narekko de na amang. Jaji talo mita awo nengka awo rebbung isaliweng berarti gangka 30 tu de gaga anging mausu. Tapi iya kokku tengngana rebbung macawe tu anging. Iyanaro yaseng massalompao. Nappa iya tu tello e, Pak, alaki gare tello iti e. Tabawa lokko manu e nappa nerrangi manu e. Iya ko mabbabboi, tette'i mancaji iti, tapi maccioi okko manu e jokka. Aga maknana? Iya ko engka anakta de namakanja pendidikanna kokkui bolae, tati'i lao bolana kiai e. Tapatamai pesantrengnge, nacciori tu akhlakna ulamae. Makitu. Iya, aja na idi merrangi. Pak, de tu passempajang idi. Misalna, kade bawani. Iyanatu makkeda, wedding motu madeceng, pabela-belai mutaro. Nasaba iya tu akhlak e, okki tu mala karakter matteru. Iya, tu. Jadi, tapahang ya, ro? Ya, na wija-wijatta tapassala, pa nama koko bahaya. Tapakanjaki lalu pendidikan. Iyana ampai rokko sikola ero lao, oda gurunna, aja lalo numpakkelong iya tu anak TK e, makkeda topi saya bundar. Kalau tidak bundar, nissammona anak e, makkeda ko palo malibu, aja numpak guru. Kan. Iya. Passalawa ni. Iya, guru TK apa salawat ni? Pak guru nak tama salawat, baca salawat Jibril, baca salawat Ibrahimiyah, maga. Matu massempajang nana baca, lolongengi apalang. Na de nengka nabaca itu ko mattahiyat, topi saya, de nengka nabaca iya tu. De apa aja ini? Aja. Iya, Pak mega mope tu makkelo. Iya mitu kada. Cicak, cicak di dinding. Ah, yopo iya tu dari ayat wa may yattaqillah. Iya. Tapalak mero to? Cicak-cicak di dinding, he, itai cicak okko renringnge, diam-diam merayap, mammekko sabbara lo sappa anre. Datang seekor nyamuk, ya ko sabbara ite massappa dalle, dalle ellowi. Hap, lalu ditangkap. Paham ni? Iya. Iya ko to massappa dalle, tollomo jokka, tapi aja dipassa. To sabbara, dalle itu engka palaui. Nah. Iyanatu elonna cicak-cicak di dinding, diam-diam merayap, datang seekor nyamuk, hap, lalu ditangkap. Napagguruki, ko loko sappa dalle ite cicak e, luttu mana dallena, namo luttu, lala luttu, pala-pala luttu, tapi dena luttu cicak e. Tapi sabbarai namo ellowi. Nah, makkitu. Makkitu, Pak. Maka apa tu tau mapala itu elong de napahang. Nah, sami cicak tong. Iya, itu. Ulama kita begitu. Itu dia paham itu lagu. Iya. Jadi ero podangi ero terakhir penutup. Makanya upasangi tapi guys salawat elori Nabitta. Syafaatna tu Nabitta malah diharapkan. Syafaatna. Pak, iya ko tulle mui lolongang syafaatna Nabitta. Kak dua mi, Pak. Ko tu metta suruga. Pammase siba syafaat. Iya, pammase, pammasena Puang Allah Ta'ala, syafaatna Nabitta. Iyanaro maladde tabutuhkan. Pegai salawat lo Nabitta. Engka tiasa salawat Jibril, sallallahu ala Muhammad. Yang membangun pondok pesantren ini di sebelah, saya ijazahkan satu amalia. Bacangi salawat Jibril. Tamalkan iyaro, sallallahu ala Muhammad, akkasi sebbu lalenna siesso siwenni. Bisa sampai tiga kali duduk, tapi khusus malam Jumat harus satu kali duduk. Jadi wenni Sabtu, wenni Ahad, wenni Senin, wenni Selasa, wenni Araba, wenni Kamisi, 1000. Tapi boleh dipisah. Subuh sekoe, loro sekoe, asara sekoe. Tapi mesti 1000 dalam 24 jam. Tapi khusus malam Jumat, assampajang sunnah hajat ni, nappa tabaca si sebbu dengan satu kali duduk, nappa ki millau doang. Tapi dena to millau doang ko dena wenni Jumat, jadi paccenne isi minggu pi nappa ipake millau doang. Maka insya Allah tidak sehingga dena leppa tu pembangunan jalan matteru. Itu kuncinya. Tisemua salawat Jibril to? Sallallahu ala Muhammad. Ya roba tabaca, Pak. Insya Allah. Mabarakah itu. Itu berkahnya salawat Jibril itu. Luar biasa itu. Mabbangu bola ki, na dena melo jaji, tasakka-sakka dalle, tapake itu. Mabbalu ki, tapake itu. Engka gaga yurusu na cia selesai pake itu. Ya ko dena iyaro tapake, ada yang paling gampang, Pak. Ko puraki massempajang parellu, tapatadangi lima atau ta okko wattatta sebelah kiri, ibu jari agak didorong sedikit naik. Tabaca Alam Nasrah ketellu, Qul Huwallahu ketellu, baru Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir, tiga kali. Iya ko engka masalah hadapi, selesai memang itu nappaki lettu. Tauwe murusukang. Iya, cuma mega itu tantangan apa memang kehidupannya. Ko to manre aja na to mabela mala nan, mela mala pakanreang. Mega tau mangko tu kamanu ki ulo nang kabalo ko mate kaliman. Pada eskapatoro. Aja. Siladaki murusi dalle tanapang kapole. Ya ko ko yolo tatanre, insya Allah tauwe murusukang itu dimudahkan, ya. Aja talullukangi wajuju mattangangi pake. Nah, lawa to dalle itu. HP ya lulukang oko juga cangkiri la lulukang daster, jangan. Itu menolak rezeki 40 hari. Iya, banyak itu ada di kitabnya Imam Sanuji. Iya, hati-hati ki. Menyapu di malam hari di rumah tidak boleh juga. Aja tasseriwenni. Ko tamaki bolata bere sellengi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Supaya nonroi malaika pammase bolata na de jingi. Gitu. Tatutu jendelata ko melabu matanna soe. Aja tapake pakai sope, mega apa nana makokko sope sulara na sope utuna pa sulara baru. Orang yang sering menggunakan pakaian robek itu akan tertunda rezekinya. Iya. Mega tu makokko apa pelanggaran. Nah, jadi matono nonroi, jangan makan di tempat tidur, itu menutup aurah. Enang kana dara tu lima liu konro tinro na tatajang, de nalaku ya tu. Namo janda. To nalaku. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tabarakallah. Masya Allah, itulah tadi ceramah dari Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos.I., M.A. Ada banyak ilmu yang terkandung di dalamnya, ada banyak hikmah yang bisa kita petik, dan ada banyak amalan yang semoga bisa kita amalkan. Semoga bermanfaat untuk kita semua, khususnya kepada diri saya dan keluarga. Jangan lupa like, subscribe, dan bagikan video ini kepada orang-orang di sekitar kita dan di media sosial kita. Semoga kita bisa mendapatkan pahala amal jariah karena telah membagikan ilmu-ilmu yang insya Allah bermanfaat bagi orang-orang yang menyaksikannya. Mohon maaf bila ada salah kata. Sampai jumpa di video selanjutnya. Akhirul kalam, hasbunallah ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Summa salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.